Sisimiut TV-ata immiuteriikkamik aallakaatitsinissaanut isiginnaarluarina. Ullumikkut pisarnertut aamma aallakaatitsivinnguamik pulaartoqarluta oqaloqateqassaagut. Upernaat tamaasa aaqqissuunneqartartumik maaji nuanni ingerlanneqartarpoq. Taannalu aallakaatitsinermi matumani sammissavarput. Maangalu aallakaatitsivimmut iserluaqqussavakka timersornermut pinngortitamullu siunnersorti Aputsiaq Olsen Jonathansen aammalu pitsaaliuinermut siunnersorti Nuka Olsen tamassa. Uina. Taakkua sammineranni maaji nuannimut tunngasoq Aputsiamut oqaloqatiginnissutiginerussavara taavalu aamma Nukamut ilaqutariinnermut tunngasunut sammisaqartitsisarnermut taakku samminerussallugit. Aputsiaq, maaji nuanni uani illoqarfiup aviisiani normu 18-imi saqqummersumi tassani pilersaarut takuneqarsinnaavoq. Maluginiarpara siornatigut ullut tamarluinnaavimmi aaqqissuussivigineqartussatut imaqartaraluartut massakkut ilaalluunniit imaqanngitsut. Taanna aamma upernaarattarnerani nalaatarpoq coronavirusi peqqutaava? Peqqutaalluinnarpoq taanna. Ukiut kingulliit ulikkaavilluni ulikkaartarnikuuvoq, aaqqissuerusuttut imaaginnavittarnikuupput. Kisianni ukioq manna pilersaarusiornissaq qanoq ajornarsimavoq, marsip qaammataaninngaanniit ullormiit ullormut inoorusaarluta inuusimavugut pilersaarusiorsinnaanatik siumut. Taava tassa siullermik qaaqqusinissaq pilersaarutaasimagaluarpoq marsip naaneqqinnaavani, maaji nuannimut pilersaarusiornissaq. Taannalu nalaarluinnarlugu Kalaallit Nunatsinnut corona pivoq, taavalu suna tamarmi pilersaarusiorsinnaaneq unitsillugu. Taamaattumik qaaqqusisinnaanikuunngilagut pilersaarusioqatissatsinnik. Aatsaallu apriili naalluinnalermat, maleruaqqusat qasutsiterneqarmata sapaatip akunniinnanngortut maajinngornissaanut aatsaat tassani pilersaarusiorsinnaasimavugut maaji nuanni qanoq ingerlassanersoq. Taamaattumik aaqqissuisartutoqqat attaviipallanniarnikuusimavugut, qanoq aaqqissuisinnaanerluta. Taamaattumik taakkua ukiut kingulliit marluk aallaavigalugit aaqqissuisartutoqqat pisartutoqqallu programmimut ilillugit aaqqissuinikuuvugut. Taamaattumik imaqannginnerujussuuvoq ukiut kingullertiginngaanniit. Kisianni taakkua tassa aaqqissuunneqartartutoqqat maannakkut ingerlapput aammalu qujanartumik naammagittaalliutigineqanngillat suli. Taakkua aaqqissuussat ilaasa imaqannginnerannut soorlu tamakkua aaqqissueqataanngitsoortut piareersimavallaarsimanngillaat imaluunniit tunuarsimaarsimappat immaqa aamma taanna nalaatarput pillugu. Tassa siullertigut ukiut kingulliit suleqatissarsiorneq ingerlasarpoq, qanoq inunnut tamanut imaat foreningiinnaanngitsunut, tassa peqatigiiffiinnaanngitsunut. Taava uani sapaatip akunniinnanngortoq aammalu sillermut ikkunniarneranut ullualunnguinnanngortut pilersaarusiorneq ingerlanissaanut taamaat qanippallaarmat. Taamaattumik ukua peqatigiiffiit attavinikuuvugut taavalu Thomas Poulsenip pisua ingerlanneqartartoq familiecenteriminngaanniit. Taama taakkua attaviisimallugit aaqqissuipallassinnaanerluta, programmimut ilipallassinnaanerlutigu. Taamaattumik sukkasoorujussuarmik ingerlanikuuvoq, qanoq aaqqissuussissusanik ujarlerneq. Taavalu periarfissaasimanani imatut taarusunngikkaluarluni inuinnarnut, aaqqissuerusuttunut, peqatigiiffiunngitsunut, qanoq neqeroornissaq. Tamanna ullut marluk pingasut iluanni pisinnaasimanngilaq. Nuka Olsen, illit pitsaaliuinermi siunnersortaavutit ilaqutariinni kiffartuussivimmi aamma assigiinngitsunik suliaqartarpusi, taakkualu sammisaqartitsisarnerit ingerlattarpasi ukiup ingerlanerani pilersaarusioreerlugit. Ukiuunerani aamma sammisaqarlatsiarnitsinni katersortarfimmi immiussivigigatsigit tassa oqaluttuarinikuuat pilersaarutit assigiinngitsut takkuttarumaartut. Corona takkunneratigut aamma tamakkua unikaallassimappat? Suu, uagut aamma suliatsinnut soorunami tamarmik sunniuteqarnikuupput. Coronamik Taamatut eqqugaanitsinninngaanniit kommuni allaffianiippugut, nalinginnaasumik ammaasoqaqqinnissaata tungaanut, suliffipput qimallugu. Taamaammat uterattaattaat, pilersaarutit allallu aallarteqqippagut. Suu. Eqqugaaneq malunnarpoq. Massakkut tassa ammaanerit pilerput, immaqa tamakkiisuunngikkaluamik, taava pilersaarutisi qanoq isikkoqalerpat? Thomas Poulsen pisua iluatsippoq. Naak aamma taanna peqataasartut siornatigut amerlassusai ikinnerugaluarlutik peqataapput. Taava uku FN ulloritittagai uagut ingerlattakkagut 7. april Sundhedsdag taamatut taaneqartarpoq peqqinnerup ullua soorlu. Pinngitsoorput aamma tassani. Piffissaq taanna ajorami. Taava uge 22 assigiinngitsut taakkua uagut FN ullorititai aaqqissukkagut tullinngorpoq Tupanaami qanormaa una. Tupatornaveersaartitsineq. Tupatornaveersaartitsineq. Taanna aamma aaqqissortussaassaaq soorlu taakku piffissamik tulleriiaaripallanneri maannakkut suna tamarmi malunnarpoq ingerlasoq. Una eqqaatsiakkat Thomas Poulsenip pisua tassa 1990-ikkunnilu taanna aallarnerneqarnikuusimavoq. Oqaluttuassartaa eqqaassagaanni tassa ukiut 25 kiisa immaqa angunnguatsiarpaa qanormaa? Suu, misissorakku ajornartorsiutigilaarakku qangarpiaq pisimanersoq, kisianni tassa paasinarsivoq ukioq manna eqqortuusimappat ukiut 25-nngortut, kisianni ukiut ingerlanerini aamma ataasiarluni pinngitsoornikuusimasoq. Soqutiginartorujussuuvoq ukiorpassuit ingerlasarsimammat taanna Thomas Poulsenip pisua kommunimi allakkerisuulluni taamatut pisulluni agguaassisarsimanera taanna oqaluttuassartaa aamma tamarmik katersussallugu soqutiginartorujussuuvoq. Aputsiaq, una pilersaarut maannakkut ilaannakuusoq eqqartoqqilaarutsigu taakkua maannakkumut aaqqissuussiniarlutik peqataarusussimasut piareersimasimasunukua pisoqariataarsinnaaneranut soorlu aaqqissuussinissamut? Suu, tassa taakkuupput oqaannarani immaqa eqaannerpaasimasut aaqqissueriataarnissaminnut. Soorlu uani ammaanersiuleratta anunikkut piareersimasorujussuusimapput, taavalu aamma ukua qalakkut ingerlaannaq attavigineqarput ikiuussinnaanersoq, tamarmik akuersipallariaramik imaaliallaannarlutik piaripallappaat. Aamma soorlu uani mittarfiallaqqavoq, mailikkoorutinngilarpulluunniit telefonikkut aperipallappagut peqataasinnaavisi, massakkut akisinnaavisi peqataasinnaanerlusi taava programmimut ilissavassi. Taamatut ingerlasimavoq sukkaannaavissuaq. Imatut periarfissaqarpallaarsimanngilagut maileriarluta ullut marluk pingasut utaqqissalluta akissutissamik. Taamaattumik telefoni atornerusimavarput sianeqattaarluta. Ukua uminnga aaqqissuussisinnaavisi? Una immiussaq pingasunngornermi immiussaavoq, kisianni marlunngornerup unnukkani cykelertartut malittaritsiarakkit inuit quliinnaat peqataapput. Aaqqissuussani allani peqataasartut amerlassusia qanormitaava maannakkumut ippa? Aaqqissuussat ilaat inoqartoorujussuusarput, soorlu crossfitsertartut inoqartartoorujussuupput. Aamma inoqartareeqigamik. Taamatuttaarlu arfininngornermi meeqqat eqaarsaartinneqartartut qulingiluanik aqqarngup tungaanut inoqarusaartarput, nuannersorujussuuvoq takullugit takkuteqartut. Aamma soorunami aamma inoqartareernikuupput kisianni aamma nutaanik ilaartorusaarput, una immaqa avammut nittarsaaneqartarnera ulluinnarni ingerlanneqartareersoq. Immaqa pitsaanerusumik avammut nittarsaattartuutsigu taamatut inoqarusaartuaannavittussagaluarpoq. Ilaasa takusarsimannginnamikku periarfissaareersoq. Taamaattumik iluarpoq qanimut takullugit takkuttartut taavalu immersorneqarluni qanormitaava una iliorutta ulluinnarni pitsaanerusumik. Aamma inoqartittuarsinnaagipput. Iluatinnariamik ukua soorlu meeqqat timersortinnissaat. Ukioqanngitsuni arfinernut, arfinillit ukiullit timersortaramik arfininngornermi tassani. Periarfissaareersoq atorluarlugu avammut nittarsaapput. Taamatut aaqqissuussarnerit soorunami inuup nammineq qanoq peqataaffigitigissanerlugit aalajangiissaaq, kisianni soorlu soqutiginarsaarlugit amerlanerusunut peqataaffigineqartassappata illit nammineq qanoq arlaatigut eqqarsaatersarfigisarpiuk qanoq iliornikkut soqutinarsaasoqarnerusinnaasoq, tassami una maj nuanni ila siunertaqarpoq tamatta peqqissuunissatsinnik arlaatigut eqqarsaatersarfigisarpiuk? Suu, assut, una iluatinnartuugami kikkunnut tamanut ila aamma sumiikkaanngitsumik aalatitsineruneq. Soorunami Facebook atoraluarparput kisianni naammanngilaq. Aamma pisariaqarpoq soorlu peqataasut nuannisarsimallutik allanut oqaluttuarsinnaaneq angajoqqaanut meeqqanut. Taava taanna nuannersumik misigisaqarsimallutik oqaluttuarunik aamma allat takkutiorissapput aallartiorarlutillu. Taamaattumik pisariaqarpoq nuannersunik oqaluttuarsinnaaneq allanut kaammattorlugit peqataanissaanik. Imatuinnaanngitsoq Facebooki naammanngilaq, imaluunniit silleq naammanngilaq avammut nittarsaatissallugit. Taava angajoqqaat meeqqat nuannisarsimallutik allanut aamma oqaluttuarnissaat, aamma allat tiguarnissaat peqataanerussoqaqqilaarlugu, taamaattumik oqaluttuakaaniarisi misigisassinnut nuannersunik. Nuka eqqaatsiarpat Thomas Poulsen pisua taanna soorlu immaqa amerlavallaarujussuanngitsunik peqataaffigineqarsimasoq, ilissi taanna maj nuanimut tunngatillugu aaqqissuusseqataaffigigassiuk qanoq ilillugu aamma pilerinarsarneqarsinnaanera eqqartortarpisiuk? Soorunami paasinarpoq imaat ukiorpassuit peqataasoqartarsimasut tassunga peqataajuaannartumik. Taava nuannarineqarnera taannaavoq Thomas Poulsen pisua inunnik aalajangersimasoq nutaallu, eqqarsaatigivarput aappaagu ukiut 25-nngortorsiorsimanera aallaavigalugu suli malunnartitsinerussalluta Thomas Poulsen pisuanut. Soqutiginarsaqqinneqarsinnaanera eqqartorparput. Soorlu Thomas Poulsen pisua aamma immaqa ukiorpassuanngoreermat ilisarnaatini allanillu nutarsaaneri ingerlanneqarnissaa eqqartorparput. Taanna pisutsitsineq oqaatigineqarsinnaannguatsiarpoq pisuttuarnerusoq imatut ilungersuuterujussuanngikkaluarlugu. Taamatut oqaatigineqarsinnaava? Suu, arpannerupput tamarmik. Ilaqutariit malunnartarput pisuttut, taava aamma arpakkusuttut, arpattarput takissutit assigiinngitsut atorlugit. Immaqa iluatsillugu taalaarsinnaavutit aqqutigineqartartoq taanna ingerlanneqaraangat, suminngaanniit una aallartartoq sumukartarpat? Allattukka misissuataarlugit siornatigut kommunip eqqaaninngaanniit aallartarsimapput. Taava maannakkut ilaqutariinni kiffartuussiviup silataani ukiut kingulliit aallartittarput. Illoqarfiup iluani arpannerusarput, pisunnerusarput. Taanna atortarpaat, imatut qaqqanuunngitsoq kisianni illoqarfiup iluani. Taaguutaa tassa Thomas Poulsenip pisua. Taava eqqaatsiarakku tassa taassuma allakkisarluni immaqa pisuffigisarsimasai tamakkua aqqutiginiarneqarnerusarpat? Soorlu Qalak suleqatigisarparput, taassuma programmi aaqqissueqatigiittarparput, soorlu 2 kilometer, 5 kilometer ukioq manna illoqarfiup iluani aaqqissorparput kaajallaannerusoq, familiecenterimi illoqarfik kaajallallugu. Aputsiaq, tassa oqaatigereerparput pilersaarutip uuma ulluisa ilarpassui imaqannginneri. Massakkut taakkua soorunami immaqa naatsorsuutigisinnaavarput aappaagu taanna nualluussuarmik taagorneqartoq coronavirusi immaqa atukkunnaarsimassappat taava nalinginnaasunngoqqissasoq. Taamatut aaqqissuussisarneq maj nuanni eqqarsaatigalugu. Suu, tassa naatsorsuutigaara aappaagu imaluunniit ulikkaarniartariaqassaagut ullut tamarmik pisassaqartuaannarluni ullormut assigiinngitsunik. Aamma oqarsinnaavugut inuit namminneq aamma Suliniutinik tigusisinnaapput. Aappaagusaaqanngilaq aamma ullumikkuusinnaavoq soorlu ippassaaninnguakkuni Nuummi takugiga nammineerlutik arpattartut sanasimasut, qanoq, sapaatip akunnikkaartut ulloq aalajangersimasoq maajimi ingerlatsiniarlutik Naamaaji nuannimi saasalerlugu peqataanngikkaluarlutik. Taamaalillutik nammineq inuit tioqqaasinnaapput aaqqissuullutik ikiorsinnaavugut attavigineqarsinnaavugut. Taava soorunami nuannissaa aamma taamaaliortoqarpat. Aappaagu qularnanngilaq nappaassuaq una qaangiussimariarpat programmi ulikkaakkutsoorumaarparput. Ukiumi sinneranut arlaatigut aaqqissuussivigissavisiuk soorlu massakkut annikinnerusumik pisoqarnera pissutigalugu? Soorlu ukiup ilaani arlaatigut immikkut aaqqissuussinerit pilersaarutaassanerlutik. Suu, qularnanngilaq assigiinngitsunik aaqqissuillattaarumaartugut, oqaasereersinnaavarput, ukua meeqqanut sammisassaasaaneranik ingerlassapput, qulakkeerpajaarikkagut tassaapput fodboldskole ingerlanneqartartoq, taavalu håndboldskole ingerlanneqartartoq meeqqanut. Taakkua ingerlannissaat massakkut pilersaarusiuleruttorput. Taavalu assigiinngitsunik soorunami aasaanerani peqatigiiffiit aaqqissuillattaarumaarput, aamma suleqataasarumaarpugut, aamma kaammattuisarumaarpugut assigiinngitsunik aaqqissueqqullugit. Nuka, ilaqutariinnut sammisaqartitsisarnerit taakkua ukiup sinnerani qanoq isikkoqarpa massakkut, soorlu katersortarfimmiisitsisarpusi imaluunniit allanillu suleqateqarlusi, taakkua aaqqissuuttakkasi, qanoq isikkoqalerpa ukiup sinneranut? Qaammatit tamaasa pisarnikuuvoq ilaqutariinnut innuttaasunut susassaqartitsinerit. Taava maannakkoqqissaaq pilersaarutigut tassunga amigarput oqarluaannaraanni. Kisianni allanik suliniutinik ingerlataqarpugut, soorlu ilaatigut immaqa eqqaasinnaavara 15. maj ilaqutariinnut ullorititaa taanna ullormut immersorneqarluarnikuuvoq maani Sisimiuni pisussaq. Tassa 15. maj ammaannarsiortoqassaaq katersugaasivimmi, tassani borgmesteri ulloq aamma ammarlugu oqalugiassaaq. Taava katersugaasivimmi qulini sisamat tungaanut tamanut ammassaaq, tassani qanga atuarfik assilinneqarneri sammineqassallutik. Nipilersornermut ilinniarfik aamma tamanut akeqanngitsumik ilaqutariinnut tallimat qeqqani arfineq qeqqata tungaanut, ilaqutariinnut Taseralimmi erinarsortoqarsinnaalluni imaluunniit sini ammasoq. Taavalu SSP illuaraanni aamma illumi tamanut ammatitsissooq. Arfineq-marlunni qulingiluat tungaanut ualikkuminngaanniit. Suu, taavalu ilaqutariinnut kiffartuussivik aamma tassani ulloqeqqaninngaanniit sisamat qeqqata tungaanut tassani grillerisoqassooq, meeqqanut kiinnanik qalipaasitsisoqassooq aamma, taamatut kikkunnulluunniit tamanut aggertoqarsinnaalluni. Naggataatigullu allorfik aamma marlunni arfernup tungaanut tassani ilaqutariinnik skatteartimik taaneqartumik aliikkusersuissallutik qalipaasoqarsinnaallunilu. Aaqqissuussiniarnernut assigiinngitsunut soorlu peqatigiiffiit imaluunniit sualuarnersut aningaasanik pisariaqartitsigunik arlaatigut periarfissaqarpat soorlu qinnuteqarfigisinnaasaminnik? Aap, namminersornerullutik oqartussat ukiut tamaasa qinnuteqarfiusartut taanna nalunngilara. Kisianni uagut aamma nammineerluta qinnuteqartarpugut, tunngavilerlugit suna qinnutiginerlugu. Tassani quppernermi nassaassaasarput namminersornerullutik oqartussat sianni. Taakku assigiinngitsunik ugi 18-imut tunngasoq immaqaluunniit, suu, qinnuteqarfissat tassani nassaarineqarsinnaapput. Aputsiaq, maaji nuannimi eqqarsaatigalugu soorlu makkua aaqqissueqataasartut sillormut takuneqarsinnaapput soorlu kikkut peqatigiiffiit aaqqissueqataanersut. Tamakkua piumassutsiminnik ingerlappat imaluunniit aamma aningaasaliiffigineqarnissamut periarfissaqartarpat? Piumassutsiminnik ingerlasuupput. Kisianni uani soorlu uagut Nuup Imermut qinnuteqarnikuuvugut sponsoreqqulluta Imernik, taakkulu qujanartumik akuersisimapput, taava aaqqissuussisut tamarmik imernut tunisinnaavagut, aallarsinnaapput aamma namminneq. Tassa nammineq piumassutsimik ingerlasuuvoq. Taavalu sapinngisamik akeqarani. Tassa imaat ukua peqataasussat aningaasartuuteqassanngillat peqataanissaminnut. Aputsiaq uani tassa taavagut peqatigiiffiit ilaatigullu aamma mittarfitaatsiarpat aaqqissueqataasartut tamakku. Tassa imaappoq aamma suliffeqarfiit allat aaqqissueqataanissaminnut periarfissaqartarput. Kikkulluunniit periarfissaqarpoq aaqqissuinissaminnut. Aamma soorlu uani Sillermiittut programmi takuneqarsinnaasoq taannaavoq inuiaqatigiit periarfissaat peqataanissaminnut. Uani soorlu allaqqanngilaq Eqartukkormiut nammineerlutik aaqqissuunikuupput meeqqerivinni pisuttuartitsissallutik. Tassa imaappoq meeqqerivimmiut peqataaffigisassaannik. Uani allaqqanngilaq pissutigalugu kikkut tamarmik takkutiinnarsinnaannginnami tassunga. Tassa Eqartukkut meeqqeriviillu suleqatigiillutik pisuttuartitsissapput maj nuanni iluani. Taamaattumik aaqqissuerusuttut suliffeqarfiit peqatigalugit imaluunniit suliffeqarfinnut aamma tikilluaqqusaapput aaqqissuinissaminnut. Tassani nammineq aaqqissuerusuttut suliffeqarfiillu iluminni aaqqiinnassavaat qanoruna maj nuanni ingerlanniaripput. Taakkua aaqqissueqataaniartut uani ullulersorneqarsimasut takusinnaagatsigit namminneq ullormi sorlermi aaqqissuiniarnerlutik kissaatigisarpaat imaluunniit qanoq aaqqissuuttarpisigit? Suu, tassa nammineerlutik ullormi sorlermi nammineq iluarinerusartik toqqarsinnaavaat. Kisianni uani immikkuulaartumi aamma aaqqiinikuuvugut ulloq ataaseq immersorneqangaatsiarami ullullu allat immersorneqarpallaarsoq. Taamaattumik isumaqatiginninniarnikuuvugut uani ullut ilissi tigusinnaanngilisiuk uani periarfissarpassuit atoriarlutik ullut allat imaqannginneri angunaveersaarusullugu. Taamaattumik aamma isumaqatigiinnerit pisinnaasarput ilissi una ummera uani pisinnaanngilasi. Taamaattumik soorunami programmi ulikkaaqqatillugu tassa ullutik nammineerlutik perusutatik oqartarput uani uagut ullormi aaqqissuerusuppugut. Soorlu assersuutigigutsigit cykelertitsisartut taakku marlunngornikkut sisamanngornikkullu ingerlattarpaat. Aamma taanna periarfissaavoq sapaatip akunnerata ingerlanerani ataasiaannaratik aaqqissuisinnaallutik. Tassa taamaappoq uani soorlu cykelertartut aammalu crossfitsertitsisartut sapaatip akunnerani marloriartarput. Iluamik taqarnerlunga sapaatip akunnerani marloriartartumik. Tassa periarfissaavoq nammineq periarfissatik ujartorlugit qaqugukkut ingerlatserusunnerlutik. Nuka, ilaqutariinnut sammisaqartitsisarneq uterfigeqqilaarutsigu tassa peqatigiiffinni arlaannillu suleqateqallattaasarassi suleqateqarnerulersinnaanersi amerlanerusunik taanna kissaatiginartikkaluarpisiuk taamaassappallu qanoq taakku suleqataarusuttut iliorsinnaappat? Soorlu peqatigiiffiit ilaat kalattoortartut suleqatikkuminartartorujussuusarput imaluunniit Qalakkut. Suli amerlanerusunik soorunami kissaatiginarpoq tamarmik susassaqartitseqatigiinneq soorlu Blue Cross-eqarpugut aamma immaqa aaqqissueqatigiilluni suli anginerusumik aaqqissueqatigiittoqarsinnaanera takorloortarpara. Kaammattuerusunnartorujuuvoq tamarmik, soorlu Aputsiaq eqqartugaanni timersornermik arlaannik nammineq pilersitsinikkut susassaqaqatigiinneq pilersinneqassasoq taamatut kissaatiginartorujussuuvoq. Aputsiaq, naggataatungaatsigut maj nuanni peqataaffigilluarneqassappat kaammattuutissaqarusuppit? Peqataarniaritsi taavalu peqataasimasut kammalaatissinnut, ilaqutassinnut oqaluttuarisaqattaarlugit aamma taakku kaammattorniarisigit. Naammanngilaq uagut kikkut tamarmik aalisassallugit, taava aamma ilissi aalisaqataasinnaavusi peqataasimasut allanik peqataatatserusullusi. Nuannissaaq tamassi tamarmik nuannisarsimallutik oqaluttuarsinnaagunik nittarsaalluarlugulu. Nuka, aamma illit kaammattuutissaqassagunarsivusi? pisunnermut allornernut kisitsisinik mobilit ullumikkut aamma takoriaannanngorneqarnikuupput, tamakku tamarmik unammissutigineqarneri nuannerpoq, atorluarniarsigit. Taavalu aamma timersorneq, timimik aalatitsineq misilittarlugu imaluunniit ingerlateriga suli annertuseqqilaarlugu ingerlanneqarsinnaasut kaammattuutigerusuppakka. Qutsavigaassi Nuka Olsen, pitsaaliuinermut siunnersorti ilaqutariinnik kuffartuussivimmit, Aputsiaq Olsen Jonathansen, pinngortitamut timersornermullu siunnersorti, sulilluarisi. Qujan. Sisimiut TV-ata aallakaatitsinera tamaanga naasinnaanngorparput. Sisamanngornikkut sisamaninngaanniit aallakaatitsisarpugut immiuteriigaq aammalu toqqorsivimmeersut ilanngullugit uteqattaarlugit tallimanngornermi ullaap tungaanut qulingiluat tungaanut aallakaatinneqartarlutik. Aallakaatallu nutaanerusut YouTubemut ilineqartarput. Qujanaq isiginnaaravit.